Kumusta ka mga boss? Nagpuruunan na naman ang klase alagad mo uran-uran. Lugod ang lambang saro sa sato, nasa marhay nakamugtakan. Uya na naman ang saro pang episode kan sa tong halipot na programa si Risimana. Uya man ang sakuyang alok, siring sa nakatuudan tana, madya na, magbikol kita. An marhay nagibuhon magbikol kita, nagbabago man ang gabos. Ako si Vic Nierva, padagos na nag-aalok sa gabos na hilngon ta, ripasuhon ta, balikan ta kung may kaipuhan balikan, adalan taan anuman manungod sa satuyang mga tataramon, urog na sa Bicol. Sa episode ta last week, binalikan taan hapot na piramananggad na ang mga tataramon sa Bicol. Dangan sinimbag ta ini sa paagi kan pagbalik sa mga pagsaliksik na ginibo, enot kan ethnolog, ikadua ang gibo ni Lubel Asintria, dangan ikatulo ang pagsaliksik man na ginibo ni McFarland. Ang mga susugan na ini dahil magkakapareho ang sinasabi, alagad magkararanihan man sana. Sa halipot na episode na iningon yan para sa mga paratukdo, paraadal, asin mga namumuya sa satuyang mga lengguwahe, dahingon akita maadal nin gramatika, kundi siiripon tananggad ang mga aspekto kan tataramo na unique o daing kabaing sa satuyang eksperyensya, dangan nagtataunin na papalain na karakter asin paggamit nin tataramon. Antay matangon yan, sigurado ako na aram na nindo, alagad madya na hilingon tabaya nin turuhok. Sa Bicol, siring sa iba pang mga tataramon sa Pilipinas, ang mga panhiro o verb sa mga panmidbid o adjectives, nagtatao dangan nagsisimbag sa bilang o sa Ingles nagkwa-quantify kan ginigibo o pinaggagamitan kaini. Halimbawa, sa panhiro, kung ang nagkakakansaro sana, nagkakakansa na ang gamit. Alagad kung dakul na, anong sinasabi ta? Nagkakarakan. Kapareho ini kan nagdadaralagan, nagkahururi, maarabot, hiniriling, saka iba pa. Sa panmidbid man, halimbawa ang katagang magayon, kung inilaladawan saro sana, magayon ang ginagamit. Kung dakul ang magayon, ano ang ginagamit? Iyo po, magagayon. Kapareho ini kan mabubuot, maiisog, mahahalnas, mahahamot, asin iba pa. Uya ang exciting part. Ang siring na porma kan Bicol na panmidbid, ginagamit paminsan-minsan dawa saro sanaan pinag-uulayan, alagad tinatauanin doon ang kamugtakan o pangyayari. Halimbawa, malilipot baga si Jose. Malilipot, alagad saro sanaman si Jose. Sa panhiro man, siring man ang nangyayari. Halimbawa, naghihirigda na baga si Joel dahil sa kabuyungan. Naghihirigda, alagad saro sa naman si Joel. Sa pandakulan man na porma nin Bicol na panhiro, bako sa nang ining huli ta dakul ang naghihiro o naggigibo nin aksyon, kundi nagiging pandakulan man ang panhiro, pagdakul man ang itinutukdo kan paghiro naggigibuhon. Halimbawa, hirilingana ang mga laog kan karton. O kung bako man, karakanon mo na yan, tamagkakararaot na iyan. O, saro pa, druruwing mo na dapat yan ni Nika taharani na ang deadline. Saro sana ang nakatalaan na maggibo, alagad dakul ang itinutukdo kan paghiro o dakul ang hinihiling nagigibuhon. Aber daw, balikan tabayaan sa tuyang mga panhiro o verbs, dangan mga panmidbid o adjectives, pansaruan man o panduwahan, pandakulan na forma, hilingon takon paano ta ginagamit ang mga ini sa arual daw tang buhay. Yan po ang satuyang episode ngunyan. Kung igwa po kamong buot ipaabot sa samuya, hapot, suwestyon o ano paman, mag-message o mag-email gamit ang mga contact details na may hiling nindo ngunyan. Para man sa mga babasahon asin artikulong Bicol, manungod sa manlain-lain ng mga disiplina, bisitahon ang www.magbicolkita.com, madadalan maninduduman ang mga nakaaging kabtangkan sa tuyang programa. Ako po si Vic Nierva, nagpapadyos mabalo sa padagos nindong pakisaro sa kapag-anduyog sa pagpayaman kan paggamita sa mga tataramon kan sa tuyang rona. Kaya padagos man ang sakuyang pag-alok, padya na, magbikol kita. An marhay nagibuhon magbikol kita, nagbabago man ang gabos. Magbikol kita, marigas man ang panahon. Magbikol kita sa kalag sa puso.